Shalom mari kita amanginang. Selamat hari Minggu mari kita. Ala mulayot na makibagtyotta. Ala ni jumulu mata pasa dari taturi bata. Martang yang mahita di bagasar ruhat tabi. Amin. Tapuji matu hatta merhitai deta sia buku de nomor 210 sada ayat sada dot ayat 2. Hite goarni de bata ama, dohot goarni anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tordi porbadia, natu mapalangit do tanaon. Amin. Kristus Yesus do naung gabi habis tarar siat de batatu hita, gabi hati gorad dohot habadiaun, dohot haluaun. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan. Hodo silehon apul-apul tuakkan na marsak roha. Hodo silehon gogo tuakkan na gale. Asi maroham. Tatap maakkan na marsak roha. Dohot akkan na ho na pangujunan. Say tatap mahoy-hoy na sida. Jala palua na sida siyan hagugutani. Asa patar di ida nasida, hodo pangurupi, haporusan, dohot pangaramoti di hagugutan, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Tatangihon mapati debata mingkuta sedarion
Ima dari enes sian patik na parjulu saat rodi patik na paupaton songonom marido isi patik parjulu au do Jehovah di Batam ninna di Batatta dan jadi marakup au bahenomu di Batam patik paduahon dan jadi ganaomu jala dan jadi sumanomu manang ahana di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodi na di bagasan aek na di toro ni tano yang go tunggabe si sobaon manak siuluan patik patuluhon dan jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ay hona uhum na do sugut akkana marsineang di goarna patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dina ono mari maula hamuna sa sulaumu alai yang guari papituhoni ari paridadan ni Jehovah di Batam dui dan jari homangula anggurina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahamu rodi isi ni hutak hanya halak pe na mangibati hutam ai dina ono mari do di toppa di bata langit do tano do laut do nasa isina dungi mara dia do imara diari papituhoni ibaheni do ubahen na di pasu-pasu di bata Jehovah ari para dia nei jala di perbadiai atong rak mangido gogo mahita tua dopan di debata lawa maulah patik nai ali tu had debata sai pargugui mahami mangulahon na partu patik mi amin marede mahita tatopoti madosat tatua dupan di bata tapauduk pi marohatta martangyang mahita ale tuha debata nabadia jalana bonar para siroha jala partarup roha jala nabasar doho sai marpangulahi maroham midahami di bahini sai sesa masudedo sanami dangadong nahupangasahok kami dukun niasi ni roham hati goran na pinatupani anakmu do nahupangasahok kami tujulum di baheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokko ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Laus tabigi mabaga-baga ni debata
taringot tu hasesaan di dosatta songonoddo hatani tu Jehovah unak ko mabiar ayaw do siluluhon ho nunga pola hujo guarmu au napunaho hasangapom mari debata nari gijang amin. Mari de mahita. Epistel mengguta sadarion imana dienet sia 2 raja-raja bidu 5 mamuka mesian ayat sada sahat rodi ayat 14 tajahama marsikat corin haroro ni sinaeman tu Samaria ia sinaeman pertogi ni parangan ni raja sian Aram jol mana sangap do ibana dia dopan ni tuanna jala marmulia situtu ay marhite sian ibana ditupak ko Jehovah hamunangat tu halak Aram jala ulu balang na terbarita do ibana alai puruon. Dungi Roma hatana tu suranganna aut ni dia dopan di panurirang nasian Maria Samaria tuaki saine paluana ro ibana sian purunai jadi naraja sian Aram atong borhat maho utongos pesada surat tu raja sian Israel dungi borhat maibana dibuan huhut 10 talenta perak dohot 6.000 sekel sere do 10 salinan pahean namar hadohoan. Jadi dung dijaha raja sian Israel surati diribahi mapahian hut didok dung debata maang terbayanau mamunu dohot manguluhon jolma ubahen marsuru raja itu au waluahon bawai sian puruna dibaheni ia waditadda jala ida hamuma namar sisidir do ibana tu au. Jadi Roma sinaiman mardongan hudana dohot huretana laos mangulud di jolo ni pitu ni jabu ni si Elisa
jadi terima situtuma sinaiman mangarutus mardalan huhut didok idama nahuripu doruar ibana madapot tonau jala jongjong huhu majou goar ni jahuba di batana huhu jamahonon natangan natu sahiti laho paluahon au sian purui Rungi Roma jumono akana posona didok mamadok ibana alia mang tuk surah hatana dok do didok kon panurirangi patu paumu da patu paumu doi lam nuaing ma dung didok tuho maridi maho asa ias ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani di bata jalan au piopsa amin mari terima hita taha tidak kumaha porsiaw tay songun na hina tidak kunidong atasa porsiaw desadok purtibion rap mahita madok au porsia di debata jahuba ido ama pargugu na suatu dosan natu mapalang tano au porsia di Yesus Kristus anak di debata jahuba na sasadai iman ani tubuhon ni si Maria nagagabia satot di purbadia andorak suaguguhan ido tu hatta natmaun na bernit di panghumon di selatus nama terpajal doi bana di hau binasila na tua nua toru di tanam namulak mangulu di hari patuluhan nama naik surugo lahu blutu siamun di bata jahuba amanai pargugu na suatu dosa ni disibai bana pai mamulak sugo tu tanoon manghumi halak na mangulu dot tamate au porsea dito di purbadia jala adoksa da huria na badia huria hatopan halak Kristen akan badia dot jasesaan dosa dot jatai nama dok mulak mangulu sugut dan halak nang mate dot dihanguduan na sudah amin tapi gima edi puji-pujian sian ala inata per ina Kamis
Salam Mamanginang. Belum. Tabegema tik-tik na maragam. Tabegema tik-tik ragam di minggu ta sadarion. Minggu tanggal sia Oktober 2022. Naparjolo Goarne minggu sadarion ima minggu pasapuluh pituhon dung Trinitatis. Lapatanna hasitulu sadan ni debata. Topik minggu haporsyaon napaluahon. Napaduahon protokol kesehatan untuk kesehatan dan kenyamanan kita bersama saat beribadah jemaat agar mematuhi protokol kesehatan. A. Selama di lingkungan gereja wajib memakai masker. B. Sebelum memasuki gereja wajib cuci tangan di tempat yang tersedia. Napatuluhon ibadah minggu melalui streaming YouTube. Disiarhon huriatado secara live mananga langsung melalui video streaming di YouTube ibadah pagi 2 dohot ibadah arian domutusi dipangido tuganuk ruas nasoboi marminggu di gereja alani parsahiton manang lansia asa marminggu ma dijabu madohoti video streamingi napaupaton pertanyaan wek di gereja dohot via Zoom meeting hari Rabu tanggal 12 Oktober 2022 di Patupa Huriata do pertanyaan wek maringanan di gereja nadi hasuhuton ruas manang parhalado wek opat masuk pukul 20.00 wib dipangido tu akka ruas nasoboi ro tu gereja asa madohoti pertanyaan melalui media Zoom meeting. Napalimahon kegiatan pendeta resort di minggu hari sadarion borhado pendeta resort inang pendeta Renti Berunai Baho madohoti undangan pesta 25 tahun mangopoi dan MBO HKBP Maduma Resort Agape Pangkalan Kerinci napaonopon pesta gotilon dan ulang tahun gereja hari Minggu tanggal 10 Oktober 2022 di Patupao ni Huriatado pesta gotilon dohot ulang tahun ni gereja HKBP Raja Wali na pa 20 tahun alani i parminggota di Patupa mai tuluhali di sedari ima pagi pukul 8.00 wib siang pukul 10.30 wib sore pukul 10.00 wib jala rodo akasitua wek tuganup bagasta laho pasahaton amplop sisiota ima patumonan naniula di bagasan sataunon asa tapasahat di pestai napapituhon dana nasorang na di hari Minggu tanggal 2 Oktober 2022 di basa-basa tuhata do sada dana boru di keluarga Hatambunan Inang Boru Manik alamat Nasida Jalan Cipta Karya wek opat ipas do danaki suang songoni nang natorasna napawaluhon ruas nataba naperjolo mamuka sararion gabe ruas nabaru di Huriatama ima keluarga Kosmos Simanjuntak Inang Kartika Sianipar dohot dua halak danakna Nasida Pidaro Sian HKBP Maduma Resort Agape Pangkalan Kerinci Distrik 22 Riau Nuaing Nasida tinggal di Perum Windaro Aonom Widya Grahasada masuk Wektolu tatangnya koma asa ruas naburju Nasida napaduahon keluarga nama muka di hari Mingguon sadarion gabe ruas nabaru di Huriatama keluarga Krismon S. Panjaitan Adelia Simanjuntak Nasida Pidaro Sian HKBP Sibido Resort Sitorang Distrik Opat Toba Nuaing Nasida tinggal di Desa Karya Indah Jalan Samsul Bahri Mananggardu PLN Perum Perdana Indah Karya Blok D
nomor 10 Kecamatan Tapung, Kabupaten Kampar, masuk wek 10 tatangnya koma asa ruas na burju na sida. Na petuluhon mamuka di hari Minggu sadarion gabe ruas na baruma di Huriata ima keluarga Erik Pan Lambok S. Yalagan Asnilawati Borusina Bela Nasida Pidaro Sian GMI Eben Ejer Kota Bangun Jemaat Buana Distrik Walu Wilayah 1 Nuaeng Nasida tinggal di Jalan Taman Karya Gang Taman Karya Sia Perum Taman Karya Blok C2 masuk wek pitu tatangnya koma asagabe ruas na burju nasida keluarga na bapoton ima mamuka di hari Minggu sadarion gabe ruas na baruma di Huriata ima keluarga Oku Separta Simamora Mawarni Debora Sibro Dohotolu halak danakna nasida Pidaro Sian HKBP Batam Center Resort Batam Center Nuaeng nasida tinggal di Jalan Melur Perumahan Melur Garden Kelurahan Sidomulyo Barat Kecamatan Tampan nasida masuk weksia tatanya koma asa gabe ruas naburju nasida napasiahon selamat ulang tahun HKBP Raja Wali Pasahaton selamat ulang tahun ma tuhamu ruas ni Huriata nang naso ruas dope namar ulang tahun kelahiran dohot pernikahan mamuka sia tanggal tolu sahatu tanggal sia Oktober 2022 hatani debata tu namar ulang tahun di tangan na siamudo gajang ni umur jala di habirang nado hamuraon dohot hamuliaon tersurat di Amsal tulu ayat 10 napasapuluhon hata mauliate pasaton ni huriata do mauliate tu sude ruas ni huria nang naso ruas dope naung pasahaton pelean siganuk minggu pilihan pertanyaan keluarga perpuluhan dohot hamuliateon songoni nang peliat tahun molo adong kekeliruan marang nahurang jelas di tiktingon boima langsung dihubungi situawek di konsistori songoni ma tikting na maragam di mingguta sadarion saya diramoni Tuhan maita saluhuna horas ma Tapi gema ede puji-pujian sian parkor ama Gideon.
Mari deh mahita. Dameni debatana sumurung sian salut naroha ima mangaramoti akati-ati doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas marita salut namanginang urang gugudu piah. Horas marita salut namanginang unang gabi kala suara mudia una marporo on lagi marporo suara kunoang. Jadi dipasang B si parion na membigiat emang seresa maku-maku no suara kong ini hatani dibata dihita di minggu tasadarion tersurat Mei di Evangelium nasinura ni si Lukas bidu 10 ayat 10 sada saat tu ayat 10 sia songonoma hatani dibata 10 halak nahuliton uju mardalan ibana dopak Jerusalem di bolus masyat tonga-tonga ni luat Samaria dohot Galilea lao bongot tu sadahuta pajupang maibana do 10 halak nahuliton na jong-jong maddaw-daw di pagogona sida maswarana akanin nama Jesus guru asi maroham diham jadi ninaibana mamar nidasa lao mahamu patuduhon dirimu na tuaka malim jala dinalawina sida gabe ias mana sida alai mulak dosa halak sian nasida dung di ida nong gabe malum ibana di pagogo maswarana memuji debata di patukap do dirina tujolo ni Jesus mandok moliate jala halak Samaria doi alenina Jesus mamangalusi da 10 nasida nong gabe yas di dia do nasianari da ngadong jupang HP na olo mulak pasangapon debata dukon ni halak dagangon laos ni nama mandok ibana hehe maho laoma ha porsiomido palua hokko ido sahana macet jonok do jami taon tu dirita tu parngolota tu pangalahota pangalaho ni akka jolma na patuduhon dirina na sayholan naing majalo asyasi manang sia-sian jala marhite trupukon di patorang Yesus do tarengok tu 10 halak nahuliton na puru na penyakit kusta taboto da manginang molo nahuliton ninna
manang na puru na marsahi kusta memang sa tusandarion adong dope paradigmata manang pamikiriota na mandok aka nat hona bala doi ninna jalarang olo hita majonok tuaka jolma nasai huliton jala adong dohu tadi pajongjong nomensen dialak Batak namargor uta Salem asa disima pungu akan na hulitoni asa disima pungu akan na purui asa disima marpungu akan na soboi maconok do akan na hipas pamatangna manang hipas kulik-kulingna nido dang bi maconok na sida jalan moladong na mandok aka pada besok mandok amanginang molo aka nahulitonon siya akan na sehat na yang berkomunikasi na sida ikomar jarak 45 meter minimal nina na sida ala nyaha ala boydo di buana logoi gabi bali muse to akana hipas jala boydo di buan aek ala boydo aeki gabe sumar alani na hulitoni hido banda molak kana huliton di pasah mai tu sedahuta di tonga-tonga ni harangan na sorong jol mana maulus di si asa unang aek pedang dang mardalan tuai dia kahuta jala alogo pedang membuan sahid nai tuakana hipas pamatangna ape Roma hita hola sameter do pina kopit ngamau le dopan itu kan ngai patuduhon jugalna dang boy sameter inna itu ujungnya gabe diatur-atur do sameter udula pe diatur ujungnya dang olo minggu ali itu pesta mar pojok-pojok itu tungai itu kan mang itu molo di garejai ikon taat aturan ale molo holal lao membuat si pangano pe horasma marsiadu jugul na majolma nai portivion itu dakola piring na dari si do palastik na itu jadi maradu mar pojok-pojok jolmai dak sabar hola sameter do tokur majo sameter saya dia di pahebang tangan di bawah mengasa meter onate amanginang itu ngasa meter 45 meter dan minuto video ni bekon jolma sehira na di huta edo mamolus binanga daksa do betul binanga ngai do kona do tay do kota he boa inna roka ngalupa bihamu sudi tadeu dakya bihamu lak tu huta boa inna iro sotung-tung terjulungan do mata ni ba mamereng naso si berengon kan iro kan iro so oni marai boa inna jadi di boto akan na hulitonodo na lagi mamolus Yesus di si haci nai HP akan na pinadao sian tonga-tonga ni parsaoran haci dipakelalan nasida mangai nasida aidang ngadong nama kalomohon dirina sahid huliton arong di sona neng saya huliton dang adong asa tinangnya ko maksud tu dang adong asa tinangnya ko malum itu maksud tu kan itu semalum dangan unjo mana neng huliton ibana aledang terpasiding ibana molo nga sahat tu ibana parmaraani sahat matu akana 10 halaki dipasiding manguluna sida hapin waeng so huliton jolma ngai pasiding dirina si gerije so namar sahib purunya ibana alenga holang si gerije so huliton yang di mana alai so hiaman degi gereja kan itu dah lagi dak hiaman degi gereja ke Raja Walion kan itu kan itu nari Sabtu itu pe pacu pangado rasta na so hiaman degi ninna tu gereja ke Raja Walion alai mangido nilai ni agama ni kelenga ro tu ke Raja Walion dan kita ada musipat di tanah di dok musim atau dengan siapa saya bicara ini musibah teh naraku
Soi nama belgaku, holanao nama na berwajah Ambon, Manise, Papua, Flores di Raja Wali, dang itada ngehebaton narakku. Cidang itada hoa uniku. Enggak. Situ dia doho, ruas dia doho. Kami Raja Wali ini. Inna muse. Jitu dia doho seleleng Umar Minggu. Tuhan tuah. Molo situ rumbai. Batok si anima buat nilai agama muniku. Hendak ngatong amang anakku di sodo Umar Minggu sekolah minggu. Dak boto-botoi. Homa boto-botoi. Dok Tuhan muniku. Ini sudah. Jadi kurang gojol marasongon yang manginang. Paditana peso ditada. Itu kan? So ya digi Raja Walion. Toh emak ni hapus madora. Ni boduk maijur di pangalahon na songoni. Kan itu kan? Coba rapat ditei. Dang mulut sehali piau di sono ngetor. Itu di 10.000. Mangan murun deh. Angin. Itu dah. Itu colma. Malohia do mengkritik. Itu. Songoni do naneng patuduhon ni turpuhot tu ita. Sasitong na sajom pedang daktuk macam ita hono. Ala gurakian pokok ide ni bahason disada turpukon nasian sahid nahulitonon. Ima. Jolma na sohya pasahatot dirina tu di bata. Tapi dang marsahid. Tu dia do salilingon di mana? Dang minoto tu dia. Ape moleng mancalo sanaing hatop. Idut tong. Adong musim boy. Ngana geleng na somalo nilian nilai 97 nyamang ina musir tung tiba dah. Itu dah. 97 nyamang dia masuk muna sedia 105 nilai na benokku. Kan itu kan. Tulunai na masa 100. Ipingaluja tangaku menghapus-hapus ya sa. Asa hupature. 97 nyamang ina musiro mang. Itu. Ni lopeng salah. Itu kan. Itu dah. Jadi memang kurang go itu panglaon na songon. Ngan nilai na Belgia jalang-jalang pisarong kan itu kan imu sirot tong hebat na ay udah irot tong kan nganing mangido tibo jalang-jalang pisarong itu jadi memang hebat do memang to emak asiro ham Tuhan kan itu kan ini songori do memang kita moharo hita makataho dirita ahado si hamulati honota molota suku ni didirita sa sitong na dak cukup peliat tai mandok moliate tu di mata dak cukup na tapasahap na ganuk partangnyanga kita ganuk marminggu hita ganuk kategorial hita dak tu do pe manginang mandok moliate tu di mata alai alana nyojar ni hapor siao doi na nyojar ni lasni roha doi tajalo mai di bagasan olop-olop. Amin. Irot. Jadi akan nalupa mandok moliate om manuaing hona masada-sada. Itu kan? Hona masada-sada. Dia kana hona tau mesi. Molo so hona ba toru cuma kan itu kan? Itu. Usi pasar ribuan garang nayo mandok hamulationon. Bedu dah. Bejina roham cidang riku hamulatiap dia kan itu kan itu dah yo la sa atau tidak jawalion dak kiarong hamulation tu full timer arong betahe arong do tersinggung petau hamusi perdulikui kan itu kan itu dah itu naneng dohonon na disi manginang bagaimana cara kita mengungkapkan rasa syukur kepada Tuhan. Amang kami sudah mengungkapkan itu, iya. Tapi kalian hitung-hitungan. Iya, tapi kalian memberikannya itu karena untuk pamer. Itu naneng dohonon ni turpuhon tuhita. Mari dengan rendah kerendahan hati kita memberikan kepada Tuhan hamulation persembahan pelean natapasahat tu Tuhan. Apalagi minggu naro pesta gotilon nama hita. Itu kan? Pesta gotilon. Au madoh naposo bulukta pamasukkan surat ni nata jaloi
tu bagasan amplop sisa ni tahun na salbu tapi hubuk kamai dapat tami ma 2 harga 2.000 amang pendeta ini masa dibilang-bilang hamulation na bedu dah be hata honor di no lebih biri memang kata honi kan itu masa pesta gotilon pesta gotilon so ina mabaga ni amplop na 2.000 sina anang minoto bida halangguson namai itu jala odo haru Yesus Tuhani mangigil di jolmai mandok moliate tu ibana ala nong malum ibana siampar sahiton nai amen mangigil lo ibana mangigil lo ribatani si una setadokon masa seperti itu masa seperti ini buktinya Tuhan Yesus pedilului do dia do nasia halak nari hampir 10 do halakinong malum 10 do halakinong hipas sada do narotu au laho mandok moliate tu debata urang go hita manginang nang majalo basa-basa sia Tuhani naso tarasami di bagasan ngoluta ale mulo nunga naing tapasahat marhite huriai makoli ma jolmai godang ma tiba-tiba gabe napogus godang do dakola dison bakoni gereja KBP doi ruasna molo nunga tiba-tiba gereja ini yang membayang program sonon namorai gabe surpung tiba-tiba wah benon namang sodok si benon cukup mangan do hami inna hape so ina hafal di badakna hafal di listikna si gari tu jebu mangalea naka programi tiba-tiba do honon nama dengan si benon nami amang topu pogos hirdo miring memang adong guna topu pogos itu kumat mapogos ne hape tajaha jo di poda 10 sada ayat 24 rak maju ta majaha mangina poda 10 sada ayat 24 adong de bahalak nabuas manaburhon HP lam gadda do adong huhud deba makolit hamorana HP lam marpugus-pugus do molo dang lo moro hamu dihatai unang kritik tu bibilon ay bibilon deman dokoni itu adong gojol mana makoli hamuronna ale lamar pogos-pogos do ale adong mati bojak disi mati cicak bau masumiri kan itu kan namang jadi kau tinahuad doi songo pertubuni mise doi do jenggot ni babat romuse ni babat romuse itu tuh jadi una pola makolit kita apalagi non molo minggu naro di pasar museman nongani songon nasal pui harga 2.000 5.000 amang jutai horas mahita nanti langgus nama guarnya mangina halanggus di somma di patari daun halak jahudi sia halak mahalak jahudi langgus rohana ala nong mancalo hamalumon sia debata gabe langgus rohana dang dingo ibana mandok moliate tutuhani isi do na mandok moliate tuhani halak Samaria halak naso porsia di debatani si Abraham debatani si Sakdo debatani si Jakob do naro mulak muse mandok moliate tu Yesus dia ayat 15 patar ro ini dok hula sahalak mulak tu debata mandok moliate jikudang dorahi taon akan nong majalo pasu-pasu sian tuan debata buhado hita ahado nang tapasa tutuhani di bagasan ngoluta hal Afrika mandok adong do di bukit detai sensenina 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 ahadona huban Tuhan ahadona huban Tuhan ahadona huban Tuhan. Tapi kalau kita sebagai orang Kristen selalu saja kita ingin menguji Tuhani pasu-pasu memahami oleh Tuhan
Pasu-pasu mahami ale Tuhan. Ale dung di pasu-pasu di bata. Dung di pamalum di bata. Dung di gohi di bata ngoluna songop pangidon nai. Tu dia do lao jolmai. Ido naneng dikritik turpuhot tu hita salut na manginang. Aka hita na dison unang manyan. Gebe sumurut las ni rohata mandok moliate tu di bata. Amin. Ido unang sumurut. Jadi disope di pataridahod do molo au martangi yang manangyak kona kana marsahit dakya pitor hutangyak kona marsahiti jolo husuk kudo ado tangiang si pangidom neng malum doho manang neng langsung matutuhani ini kudo iro si pata adong ko nagabi sugu rohana tuau ala na hudok songon. Buasa manginang. Karena saya pun tidak sanggup untuk mempermainkan doa. Alanyaha molo hudoan nongan Tuhan pamalum mana marsahiton niku hapero mana marsahiti di bagas rohana dang Tuhan si takom mau ina badang dang martomu betong dah. Kan? Dang martomu be. Paditei manangnya ko nasa malum. HP namar sahiti mangido asa tos martomu doi nang martomu betong ido dah alai ko cukunot do ahado na pinangido ni roham ido to tinang yakoma songon na pinangido ni rohane saat tunuai ngamanginang say ido pe di bagasan hapa di toko ngadi soninang padita saya terus doi udoko kami jala masa doi hola kudo aneng tangyak kono nama ngabi emang unang pola be ngalu jauh na malumi ala na malu pio marsai domuse masa matutuhanina dang anon dang marsugot dua renai tos may bana hobar tu haporsion na ino da hobar tu haporsion na do si tangyak kono daksongon akan viral nuaing di YouTube dalam nama ini sembuhlah kau. Daksongon ni tidak. Doa itu bukan satu orang, tapi antara dua haporsiaon. Dua haporsiaon namang ina. Haporsiaon na martangiang doa haporsiaon sitangnya konoton. Amin. Alani do Jesus pedison saya di do ibana do to kana marsahiti hapor siaw mido palua hokko mardame maho muli dang panggaron ibana mandokon to tetek malu po daksoni alai dung malu pita ahado si paradiota di bagasan ngoluta ahado si pahasa hatota tu debata mandok mulia tehita ala nong manjalo hama malumihi ta hiaru adong namar sahid ngamake kateter ribana hutangnya koma ahado pinangido mamang malu mamang alana baru seorang boruku dakwabing dopeninna ido pos dorham tu dibata malu poniku malum domang ale tangyak ko nauda inna utangyak ko may ba namang inang marpiga minggu nai lepas kateter may bana ngamar honda bebana ale dang marminggu tulapo tua do ido tulapo tua di bana ujung ngahubigi marsai mamusibana kenapa aladang diboto tu dia do pakyokku hama malum na pinasa ni di bata tapake mahai pasot taya manginang lau mamuci di bata di bagasan parngolota tapake me godang dohita halak Kristen na lupa mamyakon na sotaboto mamyakon tu dia do hai pasoni tapiakon lupa hita dak taboto kemana ya saya sehat saya masih muda saya masih kuat kemana ya mau saya bikin ini kekuatan ini hapi naneng dohonon na Roma hotu di bata mandok moliate mahotu di bata
Unang hola tiki marsahit jojo tu debata. Alekon ditikina hipaspe iko jojo matu tu debata. Banyak orang yang tidak tahu kemana mau diperbuat dia kesehatannya. Hosa hangulon nai urupi akadongam. Urupi akan adangol. Urupi akan marpogos. Pasahat akan adinggani ido naneng dohonon ni turpuhon tuita salu namanginang. Asa unang gabe terdok kita la Kristen dak taboto mamiakon tu dia do hahipason nong tajalo siat debata. Tu dia do tapiakon pasu-pasu nong tajalo siat debata. Kenapa? Karena mungkin saja saya berani mengatakan ditikin ata pasahat akasi pasahat otta dak hita manang yakun asal ma nunga kupasahat. Jadi neng marpesta kutilo kita minggu naro jolo tangyakon anang si pasahat tomu amanginang. Amin. Tangyakon Tuhan odo naneng si pasahatoku tuhuriei gabe maun jala paherbakon harajaumu. Amin. Itu kosongon itu kita. Unang itor di surat guarna di surat jumlahna pasaha tuhurie dao tangyakon na tapasahat tangyakon nong tajalo di bagasan ngolta. Ima pangajaran naneng si pasahat ni turpuhot tu hita. Ale guru asima roham dihamit ninna. Memang asido rohani Yesus tu nasida. Malum do nasida didok lao maho tujolo niaka malim nina lao do nasida alai so sahat do penasida tujolo ni malimi nunga malum nasida manginang alanyaha porsia nasida malum di Yesus alai dang holan itap porsia ikom marparbue do ha porsioni aha do carana asa marparbue ha porsioni mandok moliate mahita tu debata. Jadi mercerita-cerita ma akahepeng disada tiki Roma arga 100.000 di dokma anggawa tong sonang doa sedilaja-laja doa tumol inna roarga 50.000 tabo hodabah mol inganammu inna romarga 100 roa arga 20.000 moloho harwa arga 50.000 tu dia harwa ho inna anggwao manor monja doa inna oh iden jadi romarga 10.000 jemoloho arga 20.000 tu dia maho inna kan anggwao bamanuhor deki maau inna bailoti jemoloho harga 10.000 ina harga 5.000 ma anggwao manuhor bobo petahwao Roma harga 2.000 jemoloho harga 5.000 tu dia maho inna kan anggwao bamanuhor akasitu horon jajan tidak dana maau inna jingga dibagi wesude disukun harga 100.000, 50.000, 20.000, 10.000, 5.000, 5.000. Jauh harga 2.000 tu dia mau hina. Anggwao toy mak membayar toilet, membayar parkir. Gabi pilihan. Dangol nai huaki inna. Sarupa mahapi kalibermu, kaliber tu toilet do kaliber tu pilihan inna. Dan masalah arganaya manginang paliasi maaf ya bukan masalah argane kita sedang tidak hitung-hitungan masalah bilangan ni hepeng unang salah membuat jamita teh unang salah manakasi jamita bukan masalah takaran uang alai halang guson di hita ya jelas sajalah yang namanya uang pasti ada ukurannya
Pasti ada ukurannya. Alena jelas naima. Langgus ni rohatta dope pasahatoni di bagasan ngoluta. Alai molo somar langgus ni roha dohita dangadong. Baini do manginang di son naneng dohono turpuhon molo naeng mandok moliate hita unmang ma di bagasan neang ni roha dohot langgus ni roha. Sian parsitutuan ni rohatama, sian parsitutuan ni hapor siotama tapasahat tu di mata. Memang makata hontaringot tuson atar haci dosi parion. Godang gojol ma tersinggung, tapi maaf, itulah kenyataannya. Tidak usah kita pungkiri, tidak usah kita membawa itu kepada ketersinggungan. Yang jelasnya idope pangoluta. Idope namasa di tonga-tonga ni ngoluta. Idope natapatupa di bagasan ngoluta. Amanginang, mari bersama-sama kita memikirkan cara kita bagaimana untuk berterima kasih kepada Tuhan. Bagaimana cara kita untuk mengucap syukur kepada Tuhan di bagasan kehidupan kita. Ayat 13, ayat 10 tului, patuduhon, kita orang Kristen masih hidup di dalam suka meminta belas kasihan. Dan tepatuduhon dopeohi tahun gabe halak Kristen yang berkarya dalam kehidupan kita. Kita selalu berkekurangan di hadapan Tuhan. Selalu kita meminta asiroham dihami Tuhan. Asiroham dihami Tuhan. Pasu-pasu mahami. Harus sahatu tangyang pesa pedidokon. Sesa modosanami. Asa unang tarabak pasu-pasu. Naneng si pasahatom mutuhami. Hamu inang usukuju hamu. Mardosa do hamu nasugot. Mardosa pitor mati do hamu. Daw. Berarti kan dang adong pangabation di pasu-pasu di bata. Mardosa pehita dang tarabak pasu-pasu siya di bata. Di hamu amang mardosa do hamu nasugot. Mardosa do dang mardosamu. Mardosa ali dang pitor mati kan. Dang pitor mati. Jadi ada mengabat dang adong pangabat di pasu-pasu di bata. Hanya satu. Layakkah kita menerima itu? Kita menerima matahari dari Tuhan, itu berkat. Kita menerima bulan dari Tuhan, itu berkat. Kita menerima hujan dari Tuhan, itu berkat. Kita menerima hosa hanguluan dari Tuhan, itu berkat. Apakah berkat hanya uang? Apakah berkat hanya harta? Apakah berkat itu hanya pangomoan? Daong amanginang. Mangulu do pihita sa tunaing pasu-pasu na belgado. Tapi bagaimanalah kita mameako pasu-pasui tu inganan natama di bagasan nguluta. Mameako ni tu inganan natama di bagasan nguluta. Jimolo sobodo pihita mamikir honi tu dia damang pasaton nami dapola ajaran amanginang. Dangikon hola di hurion. Godang aka tetangga naneng mangido pangurupion. Godang aka nasing naneng mangido pangurupion. Tarbek kamu doi, tarbek kita doi, hita mangalusi hita saluhna. Idot. Tapasa ma tu di bata. Natama nang tajalo sian Tuhani. Natama nang tajalo siat Tuhani. Alusna ahaduna kubait Tuhan. Molo se songono-songono dope nguluku. Setiap hari kita masih belum ada perubahan mengucap syukur kepada Tuhan. Apakah itu ngolu ni hak Kristenon? Ngolu ni hak Kristenon salah satunya adalah mampu mengucap syukur kepada Tuhan. Berterima kasih atas apa yang telah diberikan Tuhan kepada kita. Tajaga mai asa unang gabi matat dosa aka pasu-pasui ngagurang cuma terlalap di pasu-pasu dong pinasa ni di mata sia halak Yahudi terlalap nasida di pasu-pasu ni di mata dang mulak nasida
mandok muliate tu di mata. Jika udah kita na terlalap, HP edita sedok do, unang terlalap, unang lalap di arta portibion so tu sambulon. Iya, tordialusi pungwana mamatong di sari hondo. Kan ido kan namang kan? Ido tong di sari hondo nguluon. Romu si punganina denggado panugumin na ido tong. Denggado panugum romu se ina selasa nasugot sahat tunamatua ho dong anok kudo macam do malodo halak batak menciptakan lagu pangalahui do nahurang. Ido kan pangalahui do nahurang. Gudang doe detta, gudak kiane detta, pangalahoy do nahurang. Amin. Jadi asa unang si gudang hata halak batak, gudang pembahenam mahita. Talk less, do more. Inotong. Sedikit berbicara tapi banyak berbuat. Ido tungda. Mua ngamantap no ni. Ido. Mantap deh, unang lalap di sari hoddo, dinggap panugum, sahat tu nama tuho, di sari hod di bataro, songon dia kena namatei, memang amat tahun, nagudangan donong di bainon, aida ngadong si tiruon na musik. Jigunang do hita songoni, ngagodang akedeta, alay nang gosera darok teulau. Itu. Jigunang gabi songoni amang inang, songonom may. Nunga di jalo airang mulak mandok moleate teribata alilias me sian par HKBP Raja Wali akan nama lo mandok moleate do HKBP Raja Wali. Amin. Bah gugu jutuk suara amin. Nang mulak dupitan don amin. Amin. Itu malo do ita mandok moleate malo itu buktina anu mah hukira hamete itu kan. Jadi maloma hita mandok moleate kita segarkan hidup kita dengan mengucap syukur kepada Tuhan. Senyum jo hita jo. Jimolodak senyum dope akan terbebani dope on. Pelagi beban di jamitokan, posido jamitol ini dah. Conok do tu hita ni do. Senyum jo hita jo. Ya. Molonga senyum manon di korek manongan sakune pasti belga-belga don nongan ya kan? Itu mulai ngasih nyuman, memang maloro pasar ribon, itu kan, itu maloro. Jadi posrohanami akan adinggani dan non, biar kita enak, nggak ada beban, tidak ada hutang kepada Tuhan. Jangan biarkan diri kita terlilit hutang mandok muliate tu di mata. Amin martanya kita. Mandok muliate hami todopamu Tuhan, saluna kana pinasa mutuhami. Dohonon nami matutu moliati amang akka napinasamu naso tarasami pasumi dengan nibasam asini roham ganu pari ganu tiki do hujalohami Tuhan alea hadonau kubaik kami imatutu Tuhan sipata lebado hami dingolu namion sipata madau do hami syako sipata terlalap do hami dia ka ulon nami di hapor tibionon sipata sariad do hami di ngolu nami siganu pari asa tuho HP dipakulingi hatam nabadiai mahami dia palatikyon mandok moliati mahami todopamu Tuhan ala naung di pasahato gok aka pasu-pasu tuhami gok aka dengan nibasam tuhami ganuk marsada-sada pujion nami mahwamang marhiti aka pembahinan nami tokin nari naing marpesta gotilom mahami tuminggu naro tuktu hirohanami asa nahu pasahatami i tutu mayali amang patu mona ani nahulahami
ale amang nabasa siakodo haroroni salu na hujalo hami otik susadia Tuhan na kupasahat tami molo siya na nyojar ni serep ni roha doi Tuhan balga doi diadopamu ale balga pe amang na hupasahat tami molo di bagasan gijang ni roha dohot halangguson nami doi Tuhan patutorommu doi diadopamu ubaheni amang nahulu bahami imalau patibohon harajamu tonga-tonga ni portibion pos rohanami amang dengan dosa na panugum tuhami sahat tu nama tua hami di sari hokko do hami Tuhan asa unang tarlalap hami di ngolu namion unang songon sia halak jahudi na tarlalap nasida manjalo pasu-pasu siakkoi hape holas sada halak manarotu ho mandok moliate sisa halakima sitiron nami ima huhangulu hok kami asa mardami mahami muli marsonak-sonak kami marolop-olop to dinami asa borhat kami mamaritahon dengan nibasam di bagasan ngulu nami pinusi pinasangap magwarmu marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus amin. Mari dihita bu mata pasahat pelihata tu di bata Bikin mari saya
Tatangnya kumapilya tatu dibata martang yang mahita. Ale dibata manami na di banua gijang. Hodo haroroan di salu seleo-leo na dinggando na saulibasa na mauliutus. Hu pasat hami masiana nile homi tu hami pilihan nami tu ho.
Sai jalo may gabewap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramo ti asaw parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maroh nami martehite todim. Asalamu tadahami godang ni selehon-lehom itu hami. Asalam gir-gir hami mandok moliate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, sa pinarbadia magwarmu, sa Roma harajamu, sa saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Una kami togi honto pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasat dami jalo hamu mapasu-pasu sian di bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de bata maho. Di sondakot Tuhan de bata mabohina tuho jalasi marohana midaho. Di dopakot Tuhan de bata mabohina tuho jala di pasaor hon madamena tu todim. Horas selamat hari Minggu madita salut namangina. Selamat hari Minggu. Satu. Sukacita. Hidup ini
Oh Tuhan